Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir gün, yeni bir video ile karşınızdayım. Red Bull serimizin kalan yerinden devam edeceğiz. 22. bölümde kalmıştık. Ormanın derinliklerinde. Dünkü aldığım domates topumla oynuyorum şu an. Biraz hızlı alalım. Bugün bu bölümün boss'unu oynarız. Diğer bölümün başlangıcı da yarına. Burada ninjaları öldürmeye gerek yok. Sadece üzerinden zıplayıp
kırmızı butona basmamız gerekiyor. Ufak bir aksaklık. Yavaş yavaş boss'a yaklaşıyoruz. Önceki videolarımda da dediğim gibi mecburen her yıldızı toplamam gerekiyor çünkü karanlık kabloları oynamıyorum bölümleri. Burada biraz dikkat etmeliyiz çünkü tahta bazen çok hızlı oluyor, bazen yavaş oluyor. Tekrar dönmek zorunda kalıyoruz. Dediğim işlemden yapmak olmadı. Dün size topların nasıl açıldığını gösterdim ama bugün yeni bir video çekeceğim. O zaman topların hepsi açık olduğunu göreceksiniz, dediğim şeyleri yapmış olacağım. Aslında burası zor görünse de çok zor değil. Şimdi boss'a geldik, en zor seviyeye. Burada çok dikkatli olmalıyız.
diğerinin boss'una göre bu çok daha kolay. Eğer bu seviyeyi de tekte geçersem o da tükendi. İşte karanlık fabrika. Hepinizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yarınki videomda karanlık fabrikaya gideceğiz. İzlemeyi unutmayın.